Hey, tu veux savoir vraiment qui je suis? Il est temps d'arrêter de mentir sur la marchandise. C'est parti. Pour commencer, je m'appelle Lucas, un petit gars du sud, un jeune rêveur. Si tu vois un nuage, imagine-moi dessus. J'ai longtemps pensé être aussi banal que mon prénom. Bienvenue dans mon avant-vie et dans mon après-monde. Je suis né un 1er novembre, une date un peu hardcore vu que c'est le lendemain d'Halloween et la veille de la fête des morts. J'ai réveillé ma mère au petit matin avec des contractions. Tout ça pour naître au calme en toute décontraction. Ça c'est tout, moi le gars qui s'affole pour rien. Mais j'étais bien dans mon terrier, maintenant je dois être un terrien de 6 kg, 48 cm. La couveuse me guettait, mais bizarrement dans le cœur des parents y avait de la gaieté. J'ai toujours été un gamin simple et gentil, un peu trop sensible. Ça c'est ma grand-mère qui l'avait senti. J'avais beau vivre normalement, j'en avais pas conscience. Tu sais, rien ne suffit quand tu manques de confiance. J'avais des démons, mais pas de mots. Putain c'était dément, j'ai parlé tard comme si avant je maîtrisais le morse. J'avais la vie devant, mais j'observais le mur depuis le divan. Et à 5 ans, un beau jour, mes parents divorcent. Premier traumatisme, des valises et des séparations. Mon père enchaînait les boulots, ma mère sortait de dépression. Pour oublier, je dessinais, c'était mes seuls rayons. Comme si la vie était plus belle par la vue de tes crayons. À l'école, j'étais le bon ami, mais j'en avais aucun. J'étais celui qui faisait rire, toujours jovial et taquin. J'avais qu'un pote, c'était Nicolas, un voisin de mon père. Et dès que j'ai commencé à lui parler, je pouvais plus me taire. À l'école, j'étais décrit comme rêveur et diplomate. Un mec gentil, drôle et poli, mais qui n'aura pas de diplôme. On en parlera plus tard, mais au final, j'ai quand même eu mon bac. C'est juste que j'étais dérangé, un peu comme mon sac. Mon père rencontre une femme qui avait déjà un fils. Une année de plus, 3 têtes de plus et 100 fois plus de vices. C'était l'époque où j'avais l'avenir d'une fausse couche. Vu qu'un jour sur 2 je saignais de la bouche, crois-moi qu'il était louche, j'en avais des hématomes. C'est dur de résister quand t'aimes un homme qui est pas du même atome. C'est sûr je n'étais pas de taille, j'avais trop d'entailles, pardonnez-moi c'est tellement noir, j'entrerai pas dans les détails. Si tu m'écoutes, sache que je te souhaite le meilleur. Tu m'as appris que quand t'as plus de force physique t'en as ailleurs. Puis je me sépare de mon père, c'est là qu'on m'arrache le cœur. Je sais pas comment j'aurais fait sans ma sœur. Ma sœur, c'est mon sang, c'est mon sens, c'est ma vie, c'est mon tout, mon bouclier, c'est mon avis, c'est une génie. Elle me faisait sortir avec ses amis, elle a tout réussi. Un master, une vie de couple, en juin elle se marie. Et puis y a ma mère, une femme de caractère, un brin protectrice. J'étais en retard car elle aussi, donc c'était chez la directrice. Elle avait l'air épanouie mais ne crois pas que c'était gagné. Elle non plus malheureusement, on ne l'a pas épargné. Des déboires, des albums photos qui rendent nostalgique. Année après année les Noëls sont de moins en moins magiques. On a découvert notre découvert, ça a l'air plus que modeste. J'ai écrit car dans ces moments-là seuls les mots restent. Ma mère a su rester forte même quand elle était triste. Son âme était en pièces comme une partie de Tetris. Des cicatrices, des blessures et une âme peureuse. Depuis ce jour je me jure de rendre une femme heureuse. J'étais le petit rachitique, un corps de cobra. Mais j'ai jamais cru qu'être un homme c'était avoir des gros bras. J'avoue je plaisais pas aux filles, j'étais pas attirant. Mais en même temps j'étais sympa, j'étais pas un tyran. C'est vrai je suis maladroit, bête parfois, j'ai pas confiance en moi. Je me crève de musique, de théâtre, je dors mal et j'ai de l'émoi. Et puis c'est vrai je dois l'avouer, je suis bien trop romantique. J'ai promis à celle que j'aime, la lune et la romantique. J'aime parler à ma grand-mère, avoir un peu son avis. Ça fait du bien de parler à quelqu'un d'âgé qui croit encore en la vie. Je faisais écouter Yann Tiersen et Noddy Hans Zimmer dans une vaine tentative de sortir mon grand-père de son Alzheimer. J'ai peur de l'abandon, crois-moi la solitude ça crève. Je crois dur comme fer qu'on arrive avec des missions. Les miennes c'est donner le sourire, réaliser mes rêves. Et tant que je serai pas mort je donnerai pas ma démission. Mais j'ai bien fait de garder la force, garder l'espoir. J'ai bien fait d'y croire, j'ai bien fait d'y croire. J'ai bien fait d'y croire, de laisser le temps travailler, de sécher mes larmes, d'avancer, de rester très vaillant. Déjà, après 5 ans, mon père est revenu. J'ai commencé par dire je t'aime pour rattraper le temps perdu. Ma mère a souri en janvier, elle a ri en août. Elle a laissé parler son cœur, elle a chassé les doutes. Même si les démons rôdent encore, elle a l'air d'aller mieux. On revoit la vie dans ses yeux, un cœur d'émeraude en or. Aujourd'hui, après bien des prières, j'ai confiance c'est clair. Je sais pas si je plais aux filles, mais je sais à qui je veux plaire. Dans l'amour, parfois l'insatisfaction
perfection a le corps espion. La perfection c'est décréter que ça te correspond. J'ai plein d'amis à qui parler dans le commun des mortels, et j'ai toujours considéré mon meilleur pote comme un modèle. Merci pour tous les chemins que tu m'as empêché de rebrousser. Et merci pour tous les McDo que je t'ai pas remboursé. Et pour les gens qui soutiennent, c'est un je t'aime pudique, car un spectacle ne serait rien sans la scène et le public. Homme en devenir, j'ai des rêves à n'en plus revenir. J'ai laissé le passé me ronger, maintenant je vais dévorer l'avenir. Je sais ce que je me suis promis, je sais ce que j'ai prédit. Un jour on pourra s'offrir des choses sans faire de crédit. Aucune rancune, tout m'a forgé, maintenant je fonce. Il faut savoir cuire la rose dans une forêt de ronces. J'aurais pas de diplôme, 3 ans de fac, j'ai fini licencié. Et le prof qui m'a dit ça, c'est sûrement fait licencier. Accepte tout car le meilleur ne dépend que du pire. Hier c'était ma prison, demain c'est mon empire. Pour finir, je m'appelle Lucas, un petit gars du sud, un jeune rêveur. Si tu vois un nuage, imagine-moi dessus. J'ai longtemps pensé être aussi banal que mon prénom. Bienvenue dans mon avant-vie et dans mon après-monde.